Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohila headlines. Prime Minister Narendra Modi pra Vibrant Gujarat Global Summit tu Gandhinagar te khulai dise. Nagaland karne final electoral roll tu tayar kuri kena publish kuri dise. Minister Jacob Zhimomi pra sob Naga jati khan logoti milai kena socially, politically aru economically age barhabole anurodh kurise aru World Hindi Din tu manai kena Hindi bhasha tu videsh te barhai dibole ase. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi pra koise ke bodli kuri thakia dunia te Vishwamitra hisabe India tu age barhai ase aru dunia pra India logoti takot laga sobse dorkar pillar hisabe sai ase. 10th Vibrant Gujarat Global Summit laga khulai dia session Mahatma Mandir, Gandhinagar te kotha kuri Modi pra desh te sustainable industries infrastructure, new age skills, green and clean energy aro semiconductor ecosystem banai dibole India laga commitment dobara janai dise. Tai pra umid dise ki India tu ahi thakia sal khan te dunia laga sobse ucha tinita wala economies majote thakibole ase. Sob kisam bepar manu khan logote pura modot dibole biswas janai kena Modi pra bepar manu khan logote nijor supna kamyab kuri dibole modot dibo bili koise. Prime Minister pra koise ki Vibrant Gujarat Global Summit laga 10th edition pra UAE aro Africa logot India laga juri tu takot kuri dibole ase. Nagaland karne final electoral roll te 1st January 2024 tu qualifying date hisabe reference logot tayar kuri kena aji publish kuri dise. Electoral roll tu khali Tapi Assembly Constituency chari kena sob districts laga nijo nijo electoral registration offices khan pra tayar kuri dise. Chief Electoral Officer laga office pra data ulai dia hisab te Nagaland te sob electors khan tu milai kena 13,08,848 thaki ase. State Chief Electoral Officer pra ekta press khobor dia di janai dise ke final electoral rolls tu website www.ceo.nagaland.gov.in pra sabole nohole download kuribole paribo. Minister for PHED aro Cooperation Jacob Zhimomi pra sob Naga jati khan logote ekta bhabana nichete mili jabole onurodh kurise, enaka hole eke logot samaj, political aru toka poisa di age barhai jabole paribo. Tin din rakhia Ponglom Festival, Sechong Ground, Tuensang Bosti te special guest hisabe aji kotha kuri kena minister pra koise, Naga khan toh statehood napa agode mujbut aro mil milap thakise, kintu sob jati khan pra ekjon ekjon khilap khara hoi jaise aro mati zamin 16,000 square kilometer laga horu jaga bhitor te nijor majote kiman deri tak larai kuri thakibo bili hudise. Tai pra koise ki Prime Minister Modi pra bosti pra loi kena metropolitan city tak te unnoti di kena pani komti hua, electricity thik na hia aro rasta bia hua khan tu jai jua la somoi laga khisa ekta hoi jaise. Jacob pra koise unnoti khan health care insurance, LPG connection aro railway connectivity khan pra Nagaland te jibon khan aro bishi tu rural jaga khan te asan banai dise. Tai pra Naga naujawan logote kam kuri adat tu dobara suru kuribole aro ahi thakia generation logote example milai dibole matise. Minister pra education laga dorkar aro etu te compromise na kuribole bi janai dise. World Hindi Din tu aji manaise. Etu din tu hodai sal manai kena videsh te Hindi bhasha chola tu barhai dibole bhabana ase. Etu din sal 2006 te sobse pohila para World Hindi Conference tu Nagpur te rakhi kena bhasha tu pura dunia te barhai dibole bhabana te rakhise. Aru etu pasot te hodai sal January 10 tarik tu World Hindi Din hisabe manai ase. Ministry of External Affairs aru Indian Mission Videsh te bi din tu hodai sal manai ase. World Hindi Din laga occasion te High Commission of India in Colombo laga cultural arm Swami Vivekananda Cultural Centre, SVCC, pra dudin rakhia conference tu Sri Lanka Foundation Colombo te joga kurise. Event te kotha kuri kena Sri Lanka laga Education Minister Dr. Susil Premajayantha pra koise, Hindi tu India laga history, culture, literature aru traditions laga mila jura kuria ekta ase. JKM Infra Works Guwahati logot Assam logote Mokokchung District niche te National Highway 61 te DAF Church pra Yisemyong majo te two lane rasta side te pathor khan phuta bole tu dise. Deputy Commissioner Mokokchung Tsvisi Phuji pra koise, pathor phutai dia kam tu kisuman terms aru conditions rakhi kena ahia kali sam 3 baji pra rati 8 baji majo te chuli jabole ase. Tai pra koise ki contractors khan logote rasta cholai thakia manu khan laga jan aro dhun bostu khan bachai rakhina surakshit rakhibole janai dise. Company logote 2008 laga relevant acts aro rules khan manibole janaise. DC pra koise ki jodi kunuba jibon aro bostu saman khan nosto kuri dile, JKM Infra Works tu zimidar hobole ase. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Pohila laga President Ram Nath Kovind pra galti aru misa khobor, paid news aru deep fake pra upor chinta bhabana janai di kena koise, notun technology olai thakia karone dukh digdari ahia logote samna kuribole tayar thakibo lage. Indian Institute of Mass Communication, IIMC laga 55th convocation ceremony Nai Delhi te kotha kuri Kovind pra koise, galti aru misa jankari pra samaj logote bishi choi ase aru etu dukh logote rokhai dibo lage. Etu karone Kovind pra koise, notun journalist khan logote thik aru biswas kuribole jankari dibole dangor zimidar tu thaki ase. Tai pra sensationalism media pra ucha TRT karone banai dia laga koi dise aru journalism laga values rakhibole dukh ekta ase bole koise. Pohila laga President pra koise ki aam manu khan laga icha khan bachai rakhia tu journalist khan laga kam ase. Viksit Bharat Sankalp Yatra tu Tizit Subdivision, Mon District te juakali jorga kurise. Viksit Bharat Sankalp Yatra tu desh pura te jari rakhi kena welfare schemes laga janani barhai kena etu pra sob logote punchai dibole bhabana ase. Rajya Sabha MP Phangnon Konyak pra bi yatra te Old Jaboka Bosti te jok loise. Yatra tu Jaboka aru Niltong Bosti karone bi Jaboka te rakhise. Yatra te Vikas Bharat Kosam loi dia, PM SVANidhi, IEC video aru Prime Minister Modi laga recorded message screen kuri dia, TB screening kuria, Ayushman card registration kuria, Aadhaar updating aru financial literacy camp tu PM Mudra aru PM SVANidhi scheme te special dorkar rakhi kena jari jaise. Department for Promotion of Industry and Internal Trade, DPIIT pra Startup India Innovation Hapta 2024 tu aji pra jorga kuri kena desh laga startups, entrepreneurs, investors, policy makers aru dusra stakeholders khan ekelogot milai dibole ase. Startup India Initiative tu Prime Minister Narendra Modi pra 16th January 2026 te shuru kuri di kena ekta mojbut ecosystem tu banai kena innovation shuru kuribole, startups banai dibole aru startup ecosystem te investment khan te mon uthai dibole shuru kurise. Commerce aru Industry Ministry pra koise, recognized startups laga ginti tu sal 2016 te 400 nishina thakia pra etia 1,17,000 opor te uthi jaise. Aru 20 din rakhia combined annual training camp ekta tu Nagaland laga National Cadet Corps, NCC karone Saint Joseph University, Chümoukedima District te rakhi ase. Camp tu 25 Nagaland Battalion NCC Mokokchung pra jorga kuri ase. Sob milai kena 670 cadets khan senior aru junior division pra Nagaland te affiliate kuri thaka institutions pra camp te jok loi ase. Public Relation Officer aru spokesperson, Ministry of Defence, Manipur, Nagaland aru Southern Arunachal Pradesh pra ekta press khobor te koise, Assam Rifles Battalion pra weapon display aru band display tu camp site te ahia kali jorga kuribole ase. Khobor ses te headlines dubara janai ase. Prime Minister Narendra Modi pra Vibrant Gujarat Global Summit tu Gandhinagar te khulai dise. Nagaland karone final electoral roll tu tayar kuri kena publish kuri dise. Minister Jacob Zhimomi pra sob Naga jati khan logote milai kena socially, politically aru economically age borhabole onurodh kurise aru World Hindi Din tu manai kena Hindi bhasha tu videsh te bi barhai dibole ase. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal rati hobi.